Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Воштӥськон «Единая Россия» партилэн улос ёзэтаз. Политсоветсэс соос выль амалъя ортчытӥзы, командаен ужазы, озьы малпанъёс чектосъёс дорозь будӥзы. Школаосысь дышетон программаосы кыкетӥ кунсьӧр кылэз пыртон анай кылэз палэнтыны быгатоз. Та пумысен сюлмаськемзэ вера Удмуртиысь Кун Кенеш. Бадӟым удмурт диктант гожтон нуналозь туж ӧжыт, арня но ӝыны дыр кылиз. Кызьы дасясько Балезино ёросын улӥсьёс, тодӥз Вероника Ваулина. Выль спектаклен пусъё туннэ Ижкарын Мунё театрлэсь дунневыл нуналзэ. Сцена вылын мунёез гинэ ӧвӧл, артистъёс но, но та радэ ширма сьӧры нокин но уг ватӥськы. Табере радызъя. Возьмамтэ воштӥськон «Единая Россия» партилэн улос ёзэтаз. Политсоветсэс соос выль амалъя ортчытӥзы. Трибуна сьӧрын мӧзмыт вераськонъёсты воштӥзы командаен ужан. Озьы малпанъёс чектосъёс дорозь будӥзы. Президиум интые куать котырес ӝӧкъёс. Нош трибуна сьӧрын вераськонъёсты воштӥз командаен ужан. Нам очень важно перезагрузку начать, знаете, с чего? Убрать эту обрядовость. Вот эти ритуалы бесконечные, то есть разрезание ленточек, графины, там, президиумы и на 2 часа торжественные выступления о том, как у нас всё и какие мы, в общем-то, крутые. Пока есть проблемы у людей, значит, мы совсем не крутые. Партия для людей, для конкретного человека. Мы должны заходить в социальные сети, в обращения граждан и реагировать на эти проблемы, и стараться их решать. Выль амалъя ортчем ужын котькудӥз аслэсьтыз малпанзэ верано луиз, тэк пукисьёсыз ӧй вал. Депутатъёс, политикъёс, каръёсын но муниципал кылдытэтъёсын кивалтӥсьёс ӵошен малпаськизы, малпанъёсты ӵектонъёс дорозь вуттыны тыршизы. Элькун тӧролэн командаяз калыкез тазалыко улонэ кыскон проектъя кенешизы. Туала улонын валтӥсь луись темаос вал мукет ӝӧкъёс сьӧрын но. Со демография, улчеберет, дышетон, эмъюрттэт. Каждый группа туннэ кутӥз аслыз решение, что именно кулэ лэсьтыны проект, кудӥзъя можно азьланяз ужаны. И кылдӥзы 10 проектъёс, кудъёссэ можно туннэ ужатыны асьме элькунын. Нош бӧрысь та 10 ӵектосъёс «Единая Россия» партилэн проектъёсыз пӧлы но пырыны быгатозы. Лена Слесарева, Дмитрий Вороновнин, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Кам но буй шуръёс вамен выж вылтӥ потон дунэн но концессионерен кутэм огкылэн соглаш луымтэзэ вераз Элькун тӧро. Александр Бречалов шараяз: элькун али концессионерез воштон амалъёсты утча. Та уж пӧрмиз ке, выль огкыл кутэмын луоз, нош отчы Башкириозь нуись сюресэз выльдыны кулэ луись коньдон пыртэмын луоз. Тодады вайтом, Кам но буй шуръёс вамен выжъёсты лэсьтон 14 миллиард манет тыр усиз. Тупанкыл кутэмын вал 2013-тӥ арын. Шуръёс вамен сюрес Камбаркаез Удмуртиен герӟам сяна кулэ вал Башкириысь федерал трассатӥ ветлӥсь транспортлэсь Пермозь Екатеринбургозь вуон сюрессэс кулэстыны. Но чакламъёсъя ӧз гес пӧрмы, выжъёс вамен потон дуно усе. Соин водительёс мукет сюресъёсты быръё. Соин ӵош элькун бюджетлы но капчи ӧвӧл. Туэ концессионерлы тыроно коньдонлэн быдӟалаез 450 миллион манет. 830 миллион манет юрттэт басьтозы шаерысьтымы гурт возёсъёс тулыс бусы ужъёс азьын. Лыдпусъёсты шараязы гурт возёсъя элькун министерствоосын. Ольга Абрамовалэн верамезъя, туэ кун юрттэтлэн быдӟалаез 2 миллиард манетлэсь ятыр чакламын. Но та лыдпус будоз на, пусйиз министр. Фермер возёсъёс йӧскалык ӵектосъя элькун ватсаса 20 миллион манет вуыны кулэ. Озьы туэ кылем арен ӵошатыса коньдонэн юрттэт ог 10 процентлы уногес луоз. Ольга Абрамова озьы ик ивортӥз гурт техникая чакланъёс сярысь но. Та вакытлы шаерысь возёсъёсын ог 50 процентэз техника 10 арлэсь ятыр ужамын ни. Туэ парк выльдӥськоз 270 пала выль техникаен. Коньдонэ берыктоно ке, со ог 2 миллиард манетлэсь ятыр. Мимален ӵошатыса, 300 миллионлы уногес. Нош «Я фермер» бизнес-акселераторе пыриськыны 300 куриськон вуиз. Ужрад таяз кӧснуналэ усьтӥськоз. Акселератор улсын фермер хозяйствоослэн кузёосынызы но удысэн вырыны мылкыд карисьёслы дунтэк дышетон радъяськоз. Форумын ужаны амалъёсынызы Удмуртиысь азинскись фермеръёс тодматозы. Люкаськемъёслы озьы ик кун ласянь юрттэт, ужез радъян, вытъёсын герӟаськем юанъёсъя тодон-валан сётозы. Акселераторлэн ужез тужгес усто проектъёсты шараянэн йылпумъяськоз. Вормисьёс 40 грантъёс, агростартапъёс басьтозы. Выиграть карим ке со конкурсэ, басьтӥмы ке грант, пудо йырмес увеличить каромы, хозяйствомес бадӟыматыны быгатомы шуыса. Пудомы пока трос ӧвӧл на ини, но сюлэсь ӧжыт медаз луысал шуыса малпаськомы. Но туннэ нуналлы ӧвӧл возможностьмы пуктыны помещение со пумысен но, чтобы вераны, кыӵе милям отын мылкыдъёсмы, мар милемлы мешать каре созэ, тазэ задачаез быдэстыны, малы уг лу пудо йырмес будэтыны, кыӵе проблемаосмы. Ужбергатӥсьёс борды басьтӥськизы мошенникъёс. Та нуналъёсы вузкарон центръёсысь ньыль кивалтӥсьёслы жингыртӥзы. Веразы, МЧС-ын ужало шуыса, соин ик быгато тылпу кысонъя куронъёсын шугъяськонъёсты сэрттыны. Но ужзылы уксё тыроно. Вузкарон центръёсын ӵем ортчытылӥськись чаклан ужъёс мошенникъёслы коньдон тырыны ватсаса муг сётӥзы. Соос жингырто но МЧС-ын ужаськом шуыса верало. Москваысь комиссия вуоз, пе, нош шугъяськонъёс медам кылдэ шуыса, кузьым басьтыны куро. Бӧрысь верало, кузьым басьтэмын ни, со понна уксё гинэ тыроно на. Но МЧС-ын иворто, котькуд эскеронъёсы потон азьын соос ивортон сёто. Шуак чаклан уж ӝожтӥськонъёс вуэм бӧрсьы гинэ радъяське. Но соку инспекторъёс югдурез валан понна пото. МЧС-ын озьы ик пусъё, туннэлы куать учыр сярысь тодмо ини. Соин ик ужбергатӥсьёсты сак луыны но валантэм учыръёсъя МЧС-э жингыртыны куро. Школаосысь дышетон программаосы кыкетӥ кунсьӧркылэз пыртон отысь анай кылэз палэнтыны быгатоз. Та пумысен сюлмаськемзэ вера Удмуртиысь Кун Кенеш. Нош Татьяна Ишматова, парламентысь ялан ужась ӧръен кивалтӥсь, та выль федерал стандартлэсь куд-ог мукет тырмымтэоссэ но пусъе. Кылъёсты тодон — со туж умой, шуиз Татьяна Ишматова журналистъёсын пумиськоназ. Озьы ке но, кыкетӥ кунсьӧркылэз программаосы пыртон туж трос ужпумъёсты кылдытэ. Угось ваньмыз ик пиналъёс улонзэс кылъёсын герӟаны уг чаклало. Нош унояз школаосын со понна дышетӥсьёс но уг тырмо. Гурт школаосын, кылсярысь, туннэ одӥгзэ но кылэз кулэезъя сётыны шугъясько. Нош со сяна кышкытлык вань, кыкетӥез кунгож сьӧр кыл, анай кыл чотын, школаосы пыроз на шуыса. Ми вазиськонмес келямы ини Россия Федерацие но со пумысен, мед сётысалзы сыӵе луонлык школалы аслыз бырйыны, анай-атайёсын ӵош дышетӥсьёс, нылпиос быгатозы-а соос, шуом, и кулэ-а соос соослы дышетыны кыкетӥ кылэз, яке пыртыны сое не на обязательной основе, а элективный курс кадь, факультатив кадь, шуом ведь. И со, конечно, переход луыны кулэ поэтапный. Нош Удмурт кун университетын дышетскыны малпась егитъёсты вузын вуись вуж шутэтскон нуналъёсы возьмало. Татын «Усьтэм ӧсъёслэн нуналзы» акция ортчоз. Лыктэмъёсты вералозы туэ дышетскыны пырон но экзамен сётон куронъёс сярысь. Палэнэ уз кыльы удмурт кылосбуръя, финно-угроведения но журналистика институт но. Туэ татын возьмало удмурт кылэн но литератураен ӵош англи но финн кылъёсты дышетыны мылкыд карисьёсты. Та кык ӧръёс сяна котьку сямен люкалозы журналистикая группаез но. Егитъёслы экзамен сётон куронъёс сяна вералозы ватсаса баллъёс сярысь но. Кылсярысь, наукая нырысетӥ вамышъёс конференцие пыриськемъёслы 5 балл чакламын. Та ужез ачиз ик институт радъя. Озьы ик студентъёслы программая чаклам тодон-валан сётон сяна институт ас вылаз ватсаса мерлыко ужез но басьтэ на. Со тэк туннэ нуналэ ӧвӧл, малы ке шуоно университетъёс туннэ нуналэ быгато пӧртэм социальной миссияос на. Ми кулэ, шуом, быдэс удмурт шаерлы валэктыны удмурт кыллэсь кулэлыксэ, соин ик асьмелэн кылмы мед улоз шуыса, ми валамон толэзьлы быдэ кыӵе ке но ужрадъёс ортчытъяны тыршиськомы. Бадӟым удмурт диктант гожтон нуналозь ӧжыт, арня но ӝыны дыр кылиз. Акцие пыриськыны мылкыд карисьёс али тодон-валанъёссэс волято, гожъяськон куронъёсты тодазы вайзо. Туэ мийым сямен ик диктантэз радиоез кылзыса но интыосын радъям площадкаосын гожтыны луоз. Балезиноын улӥсьёс ёрос лыдӟиськонниязы люкаськыны малпало. Вероника Ваулина азьланьтоз. Туннэ асьмеос гожтӥськомы диктант, тетрадьёстэс усьтэлэ. Балезино ёросысь Быдыпи школаысь пиналъёс бадӟым удмурт диктантлы дасясько. Удмурт кылъя урокъёсын гинэ уг, соос бере но гожъяськон куронъёсты, правилоосты тодазы вайо, янгышъёс бордын ужало. Гриша Чирков нырысьсэ акцие пыриськоз. Та дырозь удмурт кылъя тодон-валанъёсме кышка эскерыны, шуэ. Нош туэ диктантэз ӟеч гожтыны малпа. Диктантъёсты огшоры ваньмыз вуэ, пичи дыръям уродгес вал, пичи дырысен коть ик вераськисько удмурт кылын. Али лякытгес сётӥське ни. Соин али витьлы гожтод, малпаськод, яке кӧнялы? Ну, ньыль, вить, малпасько, бен, озьы луоз. Рома Чирков но бадӟым удмурт диктантэз нырысьсэ гожтоз. Диктант пыр эскеремез но муромытэмез потэ удмурт кылъя тодон-валанъёссэ. Удмурт кылэз умойгес тодыны, янгышъёсты гожъяны, вераськыны. тросгес янгышъёсы запятойёсты, ну, шонер уг тырлӥськы. Лыктӥз туж лушкем, кочыш пыдын вамышъяса сямен. Шӧдылыны но ӧй лась. Быдпи школаысь дышетӥсьлэн верамезъя, тросгес янгышъёс удмурт букваосты гожтонын пумисько. Ӝ, ӵ, ӟ, чурыт и пусэ точкаос пуктыны вунэто. Ачиз Елена Корепанова удмурт диктант гожтонъя акцие кылем арын пыриськиз ини. Соку 99 балл люказ. Кылем аре но тани текстэз басьтоно ке, капчи ик ӧй вал текст Кузебай Герд сярысь. Ну, туэ мон кылӥ ини Алексей Катков дася шуыса текст. 20 кыллы тросгес луоз кадь шуизы. Прямой речез уз лу шуиз туэ, озьы шуыса валай. Но вводной кылъёсыз, предложениосыз луозы шуизы. Соин ик мон малпасько, тани сизьыметӥ классъёс пыриськоно ке, соос али правилоосты мар ортчымтэ на. Но дасяськыны дыр вань на. Элькунамы диктантэз гожтозы 30-тӥ южтолэзе 13 часын. Балезино ёросын улӥсьёслы ёрос лыдӟиськонниын нимысьтыз площадка ужалоз. Озьы ик вань мылкыд карисьёс «Мынам Удмуртие» радиолэн меӵак эфирез улсын диктантэз гожтыны быгатозы. Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Цифровой телевидение выжонъя ӟырдыт телефон герӟет ужаны кутскиз элькунамы. Татчы жингыртыны но юанъёслы валэктон шедьтыны луэ 10 часысен 22 часозь. Ӟырдыт телефон герӟет ужаны кутскем нырысетӥ нуналаз ик 400 пала жингыртӥсьёс луизы. Юанъёс огкадесь: мар со цифра телевидение но ма муген уз луы ни аналог вещание. Со сяна, куро юрттыны телевизоръёсты цифрая выжтыны. Но вераны кулэ, та ужез ас вылазы басьтӥзы волонтёръёс. Соосты лыктыны курыса озьы ик вазиськоно экранын пусъем телефон номеръя. Тодады вайтом, Удмуртия цифра телевидение выжоз 15-тӥ оштолэзьысен. Нош 21-тӥ южтолэзе мунё театрлэн дунневыл нуналыз. Аспӧртэмлыко пусъё сое туэ шаерысьтымы артистъёс но. Соос «Дело кукловода» выль уж дасязы. Сцена вылын мунёос гинэ ӧвӧл, артистъёс но. Та радэ ширма сьӧры нокин уг ватӥськы. А ты идёшь за ней! Получается таинство. Непонятное существо! Мунёослэн кылдэмзы но пушсы, театрлэн будон вакытъёсыз сярысь вераны тыршо выль ужазы актёръёс. Таяз радэ мунёос ӧвӧл, соос асьсэос валтӥсь геройёс. Мистерия шуоно, адӟом. Мистерия со, мар-а со. Ну, пока тунсыко туж, азьланяз улон возьматоз, тунсыко-а со, кышкемыт-а, секыт-а со, серем-а со, адӟомы. Спектакльлэн пуштросэз но пуктон амалэз бадӟымъёслы, учкисьёслы дэмламын. Театр кылдэмез сярысь вераны тырше. Уго вашкала дыръя мунёосын артистъёс пичиослы ӧз шудэ, адӟытонъёс быдэ вуэмъёслы чакламын вал. 30-тӥ аръёсысен гинэ мунё театръёс нылпиос понна усьтӥськизы. Отысен ик малпан но лякиськиз: та юртысь артистъёс покчиослы гинэ шудо шуыса. Кӧня ке берыктоно вал сое, малы ке шуоно, мунё быгатэ вераны туж трос, и солэн образэз бадӟым, байкыт, соин ик потэ вал, кин лыктэ, ну, случайно, шуом ини ведь, пыре ми доры, мукет кудъёсыз уг ветло вал. Соос туж паймыса кошко. Туж паймыса кошко, потому что соос адӟо сое, кудзэ ноку но адӟемзы ӧй вал. Спектакльлы мунёос но выжыкылын кадь кылдо. Кагаз вылысь эскизъёс кибашлыослэн киосазы шудонлы пӧрмо, нош артист соосты лулъя. Гонга. Гонга! Озьы мар-а вераськозы, пе? Каждый раз со мунёез кутӥсько но соин вераськисько, со мыным туж кельше. И солэсь курисько, что спектакль кутскон азьын соин вераськисько, мед юрттоз кадь потэ. Соин ми одӥг улонэн мед улом. Вот пока шудӥськом спектаклез, одӥг улонэн мед улом. Мунё но, мон но. Покчиослы яке бадӟымъёслы спектакль шудыны артистъёс пӧртэмлыксэ уг адӟо. Мунёен ужан амал уг воштӥськы, учкись понна одӥг кадь тыршоно. Сое ведь ми ваньзэ лэсьтӥськом опять учкись понна, мед паймозы. Соос ведь лыктӥзы мунё театре, кытын паймымон спектакльёс дасясько, кытын выжыкыл кутске, и ваньмыз солы соос оскыны кулэ. Мунё театр аспӧртэмлыко луэменыз ик аслэсьтыз дунневыл нуналзэ но мукет театръёслэсь нимаз пусъе. Ольга Ардашева, Максим Кузнецов, «Иворъёс». Та дырлы та вал берпуметӥез ивормы. Выльёсыныз тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.